Tuzan tiang lam i hruaitu Pathian hmin ka thangṭhat. Thu ka simmi, ka hlawm awkmi hi nuam ka ti, keimah ka phur, ka hlim. Ziangahtile kum 10 leng lo, kum 20 zik tawk sin ka paih ṭhet ṭhet mi a si tikah kha, tuah himi, khami lai ah thusim sal dingin a si lo hi maw? Keimah ka thlennak dinhmun kha, theihthiam ka duh ih ruang ih ka rak hawlmi a si. Pathian in, in sim, in sim, in sim ih ka rak note ṭheu ih cumi cu ka subject ah rung cang ta a si. Hiti wilderness ramṭhing hi, cumi lai cun hremnak hmang ka ti, har ka ti tuk. Ziangso tuah sualmi ka neih? Maw, ziangah so hi vek hmun ih ka um? Ziangso tuah sualmi ka neih? Hnaṭuan ding le zianghman hnaṭuan ding ti cu mai peih zong famte, mai uatana zong, mai thiam zong, kan nei ve ih khami hman theih lo. Ka kut le ka ke pawl hi in ṭawn sak sehla, cuti vekin ka feel. Har ka ti tuk ih ka peih lomi hna ka ṭuan, ka seiven sa lomi ka ṭuan, ka buaipi ti vek kha si ih, cucu wilderness season a si ti ka rak thei thiam lo ih, har hi ka ti tuk ih, nun man nei loin le hrem tuar vekin ka feel. Asinain, ka run theihthiam ih cin ahcun, aw, ka ti ih, Bawipa, hi dinhmun ah ziangha in zirh duhmi na neih, ziangha na tumtahmi timi kha, khami lawng kha ka focus ih mi a rung cang. Hallelujah! Tondan a bang aw lo maw? Kan tlawng kan kai ih zoso hrem tuar vek ih tlawng kai ciamco um. Ka nu le ka pa in duh lo ruangah, ka sual ruangah tlawng ka kai ca ka zir ti vek si lo cu maw? Ih, himi tingkhansa, himi chapter ziangha kan zir ding? Ti kha a si. Cuvek ciah khan, ka thil tonmi hmuahhmuah kha, khami a season pakhat a si timi ka run fiang thlang tikah khan, cumi khan, beidong lo dingin le, hi cu season pakhat men a si ih cem ti a nei leh ding timi khi ka run theih fiang tikah khan paltlang khi a nuam. Ih tuzan ah himi ramṭhing episode, kan peh lai ding ih, kan peh vo ding ih, tu cu, part 12nak si ding ih, phunzaitertu thil timi mizan kha, bung khatnak, tu hi a bung hnihnak. Israel pawl an phunzainak ih ruangah Kanaan ram an lut lo ti kha a si ih, Asile an phunnak san kha ziangha a si? Ziangvek an ton caan ah an phun? Cumi cu kan nunnak thaw khan hmehbel in, zir ṭulmi, theih ṭulmi pawl kha tuizan ah kan hlawm aw ding a si. Mizan ah kha cun, ziang lo, hnaṭuan phungkhai ruangah hnaṭuan an bang tuk tikah, cumi harsatnak ruangah an phun an zai ih, cule, Faro le ralkap pawl an ra dawi sal tikah an ṭih ih ṭihnak ih ruangah, an phunzai ih cun tikha an ton tikah an in thei lo, an ti le hal in thei lo tikah an phunzai lala, cumi pathum kha kan rak hlawm aw ih, tuzan ah cun, phunzainak san a palinak cu rilrawnnak a si. Exodus 16 bung 1 sin cang 4 ah khan Egypt ihsi ih an suah a thla hnihnak ah, Elim hmun ihsin, Elim ah an cawl si kho ih maw? Elim hmun ah, tumkung pawl, le cirhti umnak hmun ah an cawl ih, cumi ihsin an ra suak ih, ni 15nak ah khan, Elim le Sinai tlang karlak ah Sin nelrawn an ra thleng ih, cutawk ah cun rilrawnnak ruangah phunzainak a ra thleng. Cunah khan an ṭongmi hi, ka run siar ding ih, ziangahtile kanmah ih nunnak khalah kan ṭong ṭheumi a si ve. Suahlannak bung 16, cang 1, cang 3nak. Israel tefa pawl in an hnenah, Moses le Aaron hnenah, "Aw, sabel pawl kiang ih kan to lai le khopkham tak ih sang kan ei lai ah khan Pathian kut in Izipt ram ah rak thi sawn ta nung na maw?" ti. Ziangahtile nannih in hi ramṭhing ah hi mipum khawm hmuahhmuah, hi mipi hmuahhmuah hi rilrawng in that dingah in hruai suak a si, tiah an ti. Izipt ram ih sabel kiang ih kan to ih rawl khopkham zet ih kan ei lai ah khan rak thi sawn sehla hman a ṭha sawn ding nain, tu nannih pawl hin kan lo hruai suak e in ti ih thi ding men ah si in hruai sawn tiah negative zia maw? Negative zia. Thil an ton le thi dingah maw si in hruai ti ringring kha si. Tihalnak an tong, tikha an tong, thi dingah maw si, in that dingah maw si, in hruai ringring cu le Egypt thawn compare ringring i Egypt i um hman a ṭha sawn, Egypt hman ah kan puar sawn, kan hahdam sawn, ti pawl kha an phunzainak kha a si tlangpi. Kanmah khal sisehla Pathian in, thlarau lam dan pawl in von zirh i, in von zirh thok i, harsatnak kan von tong i, cule vete in ka pianthar hlan hman le, Pathian nen i ka nun ka hlan hlan hmanah, ka nun a nuam sawn, ka tluang sawn tiah khan feh an ring i maw? Cucu an phunzai dan cu kha kha a si. Egypt ram i sabel kiang i an to lai kha an ngai i, khopkham zet i rawl pumpuar i ei ding an nei lai kha an ngai. Kannih khal kan si ṭheu. I asinain, Deuteronomy bung 8 cang 2 cang 3 ah khan Pathian in khati rilru i an umnak san kha Pathian in a hngilh ruangah a si lo i a hrem khal a si lo. I tumtahnak a nei. Cumi cu Moses in a sim sal, rilrawng in a lo ret, a ti, a ret hrim, rilrawng ding in a ret hrim. Cumi cu, ziang so si, test. Test a si maw? Ka thu an awi ding maw, awi lo ding timi kha test theih a duh ruangah Pathian in rilrawng in a ret. An ril a rawn tikah an ka ihsin ziangha suak, ziangha an tuah, ziangha an thlun, ziangha sungphiat chiah an chiah timi khi Pathian in a zohmi si. Cucu Deuteronomy bung 8 sungah khan rilrawng in a lo ret timi ah khan a peh a peh ah kan siar a si le. Pathian nih a zirh duhmi cu source kha, tuhlan muangmuang khan thi lo te ei ding, ei le in ding an neihmi pawl kha, a cawmtu taktak cu Pathian a si zia an theih ding a duh. Cu ṭheh le, to humble them a ti i tangdor, a tangdorter, tangdor dingin a tuah. Khi ei ding kan nei lo. Ti, tongdan an um maw? Ei ding kan nei lo, paisa hman ding kan nei nawn lo tikah, ngalngawng zet le puarthau zet kan um ngam lo si lo maw? Pathian hmai khalah seh, tangdor te, minung hmai khalah tangdor tein kan um i thinnau, mithmai nau, kan hngal ngam lo, kan puarthau thei lo. I cumi kha Pathian in a tangdorter, tangdorter. Cumi khal kha tumtahnak a nei thotho. Cumi cu amah hnenah pan i ziangkim mi a bul le a hram kha Pathian a si zia. Cun i amah kha an rinsan theinak ding, amah kha an pan theinak ding khan a si. Cu ṭheh le Pathian in ziangtin so a ti, Moses hnenah khan. Moses hnenah manna a thlak ding thu a sim, an ser dan ding pawl a sim. Manna, manna timi van i rawl tla ti vek kha thuanthu a um dah lo mi si, annih khal an thei dah lo. An pupa pawl khal an thei dah lo mi rawl khui ihsin ha ei ding kan ngah ding timi an theih lo. An ruah ban lonak lam daih ihsin Pathian a cangvai. Cumi ah khan Pathian i thil ti thei zia kha an thei in an zir ngah. Okay. Kan nunnak khalah rilrawnnak kan tong. Rilrawnnak, dayawk lonak ti sum le pai zong khalah kan tong i, cumi caan ah khin, khi kan rinsanmi in in bawm lo. Kan rinsanmi in in bawm lo i, cumi ka thin na rero in, bawmtu khal ka nei lo, ka cumi ka khami sungkhat khal rualpi khal zianghman sel ti vek si lo. Pathian in khami caan kha rilrawng in tuahnak san, bawmtu nei lo i in tuahnak san kha kan source in bawm taktak tu cu amah a si zia le kan ruah ban lo mi lamzin hmang i mi a bawm thei zia kha kan nunnak ah phuan a duh, kan thei a duh, in zirh a duh. Cu lawngah thinlung zatein kan nun sungah amah kan rinsan thei, hahdam zet i kan nun kan hman theinak dingah khan Pathian a tumtah. Cumi cu tu Israel pawl khan, van ihsi rawl tla khal an thei dah lo i an rilrawng i lo hna le an ṭuan lo maw kha, khui ihsin so an ti ruah dan cun kan rawl lo kan thi thluh ding maw si an timi cu an mawh hrimhrim lo. Cumi takah khan Pathian khal a thin a heng ti um lo, a heng lo, a heng lo maw, amah an thei hrih lo cu. Cunah van ihsin manna in a cawm a si kha maw. Cucu, miracle maker, Pathian, milai dan, leitlun dan leng i tlun i hnaṭuan theitu Pathian a si zia kha khami rilrawnnak, tlaksamnak lak ihsin Pathian in a zirh. Na nunnak khalah ziangtik caan ah so Pathian i sunlawinak na hmuh ṭheu? Jehovah Jireh ti ih hla na sak rero mi le Bible na siar na theih em em ih na nun ah a tak ih a thlen caan ziangtik so a si? Na baintliat caan a si lo maw? Bangbang tak ih Pathian lawng auh ding nei dinhmun ih na um hnuah Pathian a cangvai a si kha. Hallelujah. Cumi tikah khan na nunnak thil pakhat, miracle a thlen tikah na ruah ban lo pi ih si ih na nunnak kha a phi na ngah tikah Pathian ih mi a cawm thei zia, mi a bawm thei zia pakhat te na van tuah sin tawkah ziang si zumnak a rung pung, a rung hnget. Kan dung khalah cuti vekin rak bawm theitu Pathian si, tu khalah ka pan leh ding timi kha amah rinsan dan kha ka ti hrekhro tein kan run zir. Minung dam, tisa dan ih cangvai hi a bang thlak tuk ih thinlunnak khal a tam ih beidongnak khal a tam duh ih cumi hnakin Pathian kha thinlung zate kan rinsan ih amah ih kan colh hahdam theinak dingah khan, cumi cu Pathian in a duhmi a si. Cucu Pathian in, "Kei cu nanmah a lo cawmtu Pathian ka si. Leitlun dan leng, tisa dan tlun ih, hnaṭuan theitu, supernatural maw, supernatural hnaṭuantu, miracle maker ka si," timi kha a tak ih na nunnak ah langter a duh ih ruangah na rinsan, rilrawnnak khal si, tlaksamnak pawl khal si, na nunnak ah a thlengtermi a si. Khanah phunzai rero ding si loin, Pathian ka theih, ka theih hlan hmanah a hlawk sawn, hiti vek Pathian neih man, ziang si, tuarnak lawnglawng a hlawknak kha ka thei lo, cutin khatin ti pawl kha, khami kha, thangkamnak a si cu. Cu kannih pawl cun, rilrawng ko mi Pathian in, Pathian in cawm theitu, Pathian in duhdawt ih in a sing dah lo maw kan Pathian kha, a fale pawl ngaihsak em em tu in tlansan dah lo tu Pathian ka nei ih ka rinsan ding ti kha. Keimah cun rawl ei ding a buh maw, rawl ti tikah a buhfai rori khal ei, tlailam suan ding nei nawn lo dinhmun kan rak um dah kan sung tu hlanah. Cunah khin, ka nu khi a ci ai, a buai, dawr ih ta a bak ih lei ding ka va dil ding maw si. Maw hi ti so kan ti ding hi, zanriah suan ding um nawn lo ti. Kei in, ai, kannih innsungsang cawm thei lo Pathian a si lo. Rilrawng in in ret a si le kan rilrawng ding. Cun in zirh duhmi um tinak a si mei. Sangka kan kalh ding ih thla kan cam men ding. Sun hi rawl kan ei hluah khan maw? Kan khua khan Pathian kan hngak men ding. In pe lo a si len, aw, rilrawn cu ziang rak so si ti in zirh. Cule, himi hi Pathian hrangah, a khuin hi si, kanmai hrang khalah. Kannih vek meimei cawm thei lo Pathian a si lo pi ka ti ih, te khan, kan zate lungrual in, tlailam nazi 2 hrawng cun sangka kan kalh ih kan sung ih khawmnak kan nei. Kan dinhmun kan sim. Cule minung ih, tisa dan ih kan cangvaih lo ding thu, amah lawng kan hngah ding thu pawl kha kan sim Pathian kha maw. Cumi si khan, tawi zawng in tla ih kan khawm kan ṭiak ih, mah innsang khawm famte maw kan ṭiak ih, hmuan hna kan ṭuan, mah le hna ṭheuh kan ṭuan sal. Cule, kei kha hmuan hna ka ṭuan, cunah khan mikhual an ra thleng. Khual an ra thleng ih kan mikhual in buhfai thawn, siti thawn le ziang si maw in lei ciamco. Cumi ah khin kan voikhat tonnak a si cu, tui van ih mana vekin kan ruah ban lo mi hmangin Pathian in kan rawl ding in run thlak. Tlai khat hman rawl lo in mi a ret lo ti kha, khami kan nunnak ah khan, kan run ton tikah next hrangah khan, amah kan run rinsan ngam sinsin kan fiang maw? Curuangah, ziang ruangah so Pathian sunlawinak kan hmuh ṭheu lo, ziang ruangah so kan ton khel hi kan ton leuh lo ti a si le, sami hmai kan ong lo ṭheu. A tawp tiangin Pathian kan hngak lo. Himi sungah hin ziangha Pathian in in zirh duh. Kha in zoh cu Pathian in milai maw rinsan ding keimah. Milai maw pan ding keimah. Cule a phunzai ding maw, in rinsan ding ha, keimah in hngak ding ha ti in zoh cu maw. Cumi ah khan Pathian ih duhdan vekin khami, mi khun kha, khami thusuhnak kha, khami sami buai kha Pathian ih duhdan vekin kan phi ngah a si ahcun kha vek ziangtuk hman na tong dah nawn lo ding, na ong zo. Na ong zo. Phun nga sami buai na ong zo si ahcun ziangtik hmanah na phi sal dah nawn lo ding, an lo phiter lo ding. Kha vek cekci kha si. Curuangah hmun a kel le kel ih her rero na duh lo a si len, atu ih na tonmi dinhmun kha Pathian ih duhdan vekin ziangtin so ka, sami buai ka phi thei ding timi kha a phi na hawl dingmi cu si. Tisa dan ih cangvaih khi, her reronak, her reronak. Rawlpi hnenah caw ding na hawl mei maw? Maw na phunzai ah, hi vek Pathian khal ka thei dah, cuti ne, khati ne na ti ha si timi kha, khami kha result ding kha si kha. Cun ziang ha ti si le, khami kha tisa dan ah si kei, cule thlarau lam ih rilrawnnak. Tisa dan ih, hiti kan tisa pum maw, kan ril a rung rawn tikah, rilrawnnak a ra thlen tikah Pathian in a ukter cumi in Israel pawl khal kha, an pum a puar lai cun Pathian, Pathian an ti nawn lo ih, a si rilrawnnak run thlen vete cun, khimi an au suak thlang fam tete aw. Rilrawn harsatnak kan ton ngaingai tikah cun Pathian kan au. Kan attention kha Pathian in lak a duh tikah khan maw, khai thil kha in tongter, in tongter. An rilrawnnak ziang a ti Bible in, "I make them hungry." Rilrawng in ka tuah, rilrawng in ka lo ret a timi a kha tumtahnak nei ruangah a si cu khi mi a lehpi menmi a si lo. Cucu kan ril a rawn ih harsatnak taktak kan rak tuah, ei ding rori khal nei nawn lo dinhmun ih kan um tikah le pan ding dang khal kan neih nawn lo tikah cun Pathian auh dah lo khalin Pathian kan auh pah dik maw? Pathian hei dah lo khalin Pathian lo cu pan ding dang kan nei nawn lo ih amah lo cu rinsan ding dang nei nawn lo ah kan cang ih Pathian kan rak auh phah. Thinheng talin kan auh phah. Kei khal thinheng in si Pathian ka rak pan. Pathian aw ka theih hmaisa bik kha lungawi thu sim dingin a si lo. Ka harsa lutuk mangbang vansang ti ngeinak thei lo thinheng ih to dingah si kha ka thawh. Pathian ih kanmah ih attention a lak, a ngah theinak dingah maw, kan thinlung a hnen ih kan hoi theinak dingah khan khai harsatnak pawl a hmang. Khai harsatnak pawl a hmang. Cule, okay, hi tisa rilrawnnak in thlarau lamah amah rilrawng dingin mi a tuah a si cu. Tumtahnak pakhat. Amah rilrawn hna kan thiam lai hlan lo cu ziangtin so in zirh thei ding. Amah ka run rilrawng taktak mai cu keimah cu zan ih hman hi mengsuak ih Bible siar ka duh ka khop dah lo. In pum tuk ih khi ih Revelation ka ngah cupco, ka ngah cupco ih manhla kha ka ti tuk lawm em ih, hi vek ho maw Pathian ih dan lamzin hi vek ho maw si, hi vek kan rak sual, kan rak palh. Oh, Pathian hi vekin ho maw, ka hrangah tumtahnak a nei, hi vek tla cu ti, ti vek pawl kha Pathian ih dan, Pathian ih dan maw, khami pawl kha in zirh, in zirh tikah a duhnak pawl in vun sim ih, zo ka si ti in sim tikah cun, ih thah ding hman hi ka pam hmai, zanlei 12 ti vek hi cu ei punghman ah a cang. Khop thei lo, phiau nei te hman khal le kau rero, siar rero, cucu thlarau lam ih rilrawnnak mi a thlen harsatnak in. Ih, cu ṭheh len, khai rilrawnnak kan ton ve tikah rilrawng pawl, harsa le farah pawl parah hmuhsuamnak maw, judge kan maw, mah rori kan van ton tikah cu, an ze lutuk si kei cu ti si maw, paisa hman an thiam lo ti vek si maw, Pathian huat zawng an tuah si ding, an sual lutuk ih cun a si ding, an harsa ti pawl kha kan ti siang nawn lo ih, kan ti ngam nawn lo ih, cu lawng si lo ih, an parah lainatnak kan run nei, zaangfahnak, theihthiamnak kan run nei, bawm caknak, bawm duhnak, kan run neih phah. Cumi thinlung kha mah ih kan tuarmi sung ihsin a semmi si. Cu siangah men in, rilrawnnak ngaingai nan tong dah maw? A tong dah pawl lawngin a harnak an thei ding. Zanriah suan ding nei nawn lo khawpi harsa nan um dah maw? Cu pawl lawngin cumi ih feeling a har zia maw nan fiang ding? Cucu Pathian in in tonter ve ṭul. Kanmah ih nunnak hmang ih, mi tampi hnen ih, Pathian in channel of blessing ih in tuah theinak ding hrangah mi zaangfah lainatnak, theihthiamnak, bawm duhnak kan neih lai hlan lo cu ziangtin so kan nun ihsin Khrih a lang thei ding ih harsa le iang lo deuh hmuih tinten, judge cingcing thinlung in maw khati vek thawn cun ziangti kong zong panin Jesuh Khrih hmuihmel nunzia kan nunzia a lang thei lo ding si. Curuangah, rilrawnnak na ton tikah khami kha, Pathian in a lo hrem a si lo, a lo hngilh khal a si lo, a lo ngaihsak lo a si lo. Khami sung ihsin lo zirh duhmi a neihmi, a neih ruangah a si. Cumi tak khan zirh ngah na tum ding a si. Ei, Pathian khal hi thla kan cam rero nan cutin khatin ei ding lawng lawng dil ding kha si lo. Ziang so a ti ih, Rawl lawng hi nunnak a si lo. Bawipa ih Pathian ih ṭongkam suak ah a si nunnak a um timi kan zir ngah theinak ding cu, cu ziang so um? Pathian ih ṭongkam suak, Pathian ih thu vekin nun, Pathian duhdan vekin kan um tikah kan ṭulmi hmuahhmuah in supply ṭheh. Hallelujah. Amen. Pathian ih ṭongkam suak a lo fialmi na tuah ih, a duhdan vek ih nun na zir vivo, thuawinak thawn na um vivo tikah na ṭul dingmi ziangkim kha khami, a lo cawmtu ding kha amah a si. Amah in na dil rero ṭul nawn, na ei ding maw, na ziang ziang si maw, na dil rero ṭul nawn lo. Aw, Bawipa ziangha tuah in fial, Bawipa ih duhzawng ziangha a si timi lawng kha theih na tum ding a si. A ṭongkam maw, a ṭongkam Bawipa ziangha in biak timi lawng a dang hmuahhmuah ṭuanvo a la thluh. Cule, rilrawnnak timi hi Jesuh Khrih khal in a rak tuar kha, ni 40 rawl a ul ih maw? Satan in hi lung, a rilrawng ti a theih tikah kha, Satan in hi lungto hi sang ah cangter aw ti si ko. Sinain khami tui ṭongkam kha, Deuteronomy bung 8 ta, rawl lawng ih nunnak a si lo, Pathian ṭongkam ih nun ding a si sawn ti khan a let. Jesuh Khrih in rilrawnnak kha hlawhtling takin a rak tuarsuak. Jesuh Khrih in a tuarsuakmi cu kannih khal in amah kan sung ih ummi zarah kan tuahsuak ve thei. Hallelujah! Kan tuarsuak thei ti kha theih ding. Rilrawng ringring ih, um ngelngel ding Pathian in kan hrangah in tumtah sak lo. Kannih rilrawnnak ah Pathian a lung a awi lo. In zir duhmi kan zir ngah le ve tein Ziangtin so a ti? Manna a ti. Manna a tla ding thaizing ah. Cun ziang so a ti? Vanim. Tlai ah. An ra sam ciamco in anmai umnak rori an va hawl in an va pe lo. Suak ko la mipa pawl kha hramlak ah sa tla hawl hai seh a ti lo. Um hmun ah pe, hallelujah. Um hmun ah khuilam ih vanim ti hman thei lo. A tom le a bawr in an ra tla cukco men, anmai umnak khem rori ah, an thlam rori ah. Pathian in ni lan cu kha ve. Manna khal an umnak rori ah a tla. Vanim sa khal an umnak rori ah. Mah ih va hawl duahdo le bang tak ih khami kha, Pathian a tumtah lo. Pathian a duhmi cu ziang so si, amah theih ding, amah in zirh duhmi amah, ziangvek Pathian a si timi le amah rinsan le duhdawt le a dan thlun dan kha, khami lawng kha kan seiven sa ih, maw kan seiven sa in fialmi tawkah um aw ti le um, tawkah ṭhawn aw ti le ṭhawn, khati vek ih, a duh zawng ih kan nun thei phawt ah ahi cun a dang hmuahhmuah ṭuanvo a la. Kan ei in ding cu ziang so, Evi le Adam te an ei in dingah hna an ṭuan ṭul sawm, Eden hmuan ah. Pathian hi, kanmah, in cawmtu ṭuanvo, in cawmtu ti ai in, ziangkim ih kan nuntuk khuasaknak hrang ṭuanvo in latu Pathian a sinak hi rinsan ngam awla. Cule, kannih kan tuah ding cu ziang so, ṭongkam ziang so ra thleng. Pathian in ziang a tuini te tuahter in duh. Cumi lawng kha si. Cumi tikah Pathian ih sunlawinak, provider a si zia maw, mi cawmtu le mangbangza ih hnaṭuan theitu Pathian a si, nangmah pakhat hrangih, a hrangih har lo zia kha na run fiang deuhdeuh ding. Hallelujah. Cu ṭheh len. A thuawi zir a ṭul ih, Pathian in ni khat hrang lawng a serter ih, no. A tam deuh ih rak ser pawl hiang ti uih thluh. Pathian ih ṭongkam le in fialmi parah khin kan bet ding a si lo ih, cekci in a ṭuantu Pathian a si. Moses ih nun khalah kan hmu, lungto kha vua aw ti le vuak ding a si, sim aw ti le sim ding kha, sim lo ih a vuak tikah kha, Kanaan ram a luh lo phah. Curuangah Pathian in ziangha in fial timi hi cekci tuah thei hi thupi ngaingai, a thupi tuk, cumi khal kha kan zir a ṭul ih, Cule, Pathian ih a duhmi cu ziang so a si? A ṭongkam ih nun, a ṭongkam ih nun timi cu ziang so a si? Jesuh in Samaria nunau thawn ton awk tikah khan, a ṭongmi kha, kei ka rawl cu i thlahtu maw Pathian duhnak tuah ih i fialmi ṭuan ṭheh hi a si, a ti. Hallelujah. Pathian duhnak tuah i fialmi ṭuan ṭheh hi ka rawl, a ti. Cumi cu kannih khal in kan seiwinsa dingmi si, rawngbawltu na si kherkher a ṭul lo. Tuah ziangvek dinhmun ah na um ih ziang hnaṭuan na si khal in na hnaṭuan ih tumtah, nitin in na nunnak na tumtah ding bikmi cu, aw, tuini ah hin Pathian in ziangha tuah in fial, ziangha in biak timi theih tum ding lawng kha si cu. Cucu kan hrangah kan pumpuarnak ah a rung cang ding, taksa dan in, thlarau dan in maw? Rilrawnak an tong a dik. Asinain Pathian in a pek tummi kha, hai rilrawng ringring ding khan Pathian in tumtahnak a nei timi kha kan van zoh ding ih Deuteronomy dan peksalnak bung 8 ah Pathian in a fale pawl in pek tummi le in ret tumnak ram dinhmun ziangvek so a si ka run siar hna te ngai uh. Dan peksalnak bung 8 cang 9. Cutawk ram ah cun Kanaan ram maw, rilrawng in nan um dah lo ding a ti. Rilrawng in nan um dah lo ding, hlawhsammi nan nei dah lo ding, tlaksammi, ṭulsammi kan nei lo ding. Hi ram ih lungto cun thir a suah ding ih tlang pawl ah cun dar an lai ding. Ei ding nan hiarmi hmuahhmuah nan nei ding ih a lo petu Bawipa nan Pathian cu nan thangṭhat ding. Hallelujah. Nan hiarmi, ei ding ih nan hiarmi hmuahhmuah nan nei ding a ti. Hallelujah. Cucu Pathian in tumtah sakmi a si. Curuangah tui rilrawnnak le tui tlaksamnak kha cangkhat sung, cangkhat sung lawng a si cu. Kan fiang maw? Tui na harsatnak, tui na tlaksam, sum le pai zong khal a ziang va si khal in. Cangkhat sung a si, himi cangkhat sung te ah Pathian in lo zirh duhmi a nei. Provider a si zia, van ihsi khal in duh le manna a thliter kei, khuilam ram ih ta ti thei lo, vate pawl, vate sa pawl maw, a lo cawm thei zia pawl, na zir ngah theinak ding hrang hmanrua lawng a si. Cangkhat sung ih na tonmi parah phunzai aw hlah, phunzai hlah. Na phunzai ih tisa dan ih rawl na hawl duahdo sungah cun, aw, rawl na hawl, nangmah ih tisa dan ih rawl na hawl sungah cun na buai ding, na rei, a rei mei mei. Pathian ih duhnak na hawl hmaisa ding. Ziangha Pathian ih duhnak. Rilrawn caan ah, tlaksam caan ah phunzai ding a si lo. Rawl hawl ding a si. Israel pawl rawl an hawl tim lo. Ziangso annih cun Pathian rinsan an zir a ṭul. Maw, Pathian rinsan dan an zir a ṭul ih. Phunzai timi cu rinsan lo hna a si. Cu umzia cu tuah hi, ziangso, nannih tla van ruat sin awla, tuah rawl buh na suang. Buh suan timi cu ziangtluk in na man hlapi meisa, hliau takin na tuah a si khalah, na kil ṭha a si khale, amah le caan lo ah cun a hmin lo ding dik maw? Amah le caan lo ah cun a hmin thei lo. Phiat lan in, rawl suanmi kha hminter a theih lo. Cumi hlan ah khan, na inntek te khan lo le na sungte pawl le a va hmin har ve ti thlo lo a he. Na suang, na suang lo so tu tiang tiang na kil ṭha lo seh lo ti lo lo seh la, ziang ti so na ruah ding. A ngah lo. Curuangah, Pathian hi a thin a sau ih, maw, asinain limit a nei. Kan zir vivo ding. Ih, tu khalah, ziatin so an ti, malte rilrawlnak an von tong ih, kan Pathian ih, Egypt ram ih mangbangza ih, thil mak mangbangza rak tuahtu Pathian in cawm ding, amah kan hngak ding. Ih, amah kan rinsan ding ti lam um loin, positive zawng ih khal sisehla tio. Zumnak lam ṭongkam ṭong lam loin, Egypt ram ih kan sabel kha, Egypt ram ih khopkham tak ih an ti. An hlam cih, nunhlun an ngai cingcing, khati vek kha si ih. Curuangah, khai dinhmun ihsi suah, khai ti, ziang si, tlaksamnak, ziang ha, tlaksamnak, rilrawnnak kan ti tikah tampi a huap. Tlaksamnak, rilrawnnak timi cu paisa um lo ruangah tla si cu, ziang khal va si len. Khami dinhmun ihsi luat lo le na duh a si len, phunzai hlah, rawl hawl hlah. Rawl lawng hi nunnak si lo, Pathian ṭongkam lawng timi kha let ṭui in tuah thei tu maw? Let ṭui in ziang ha, tui na dinhmun ihsin, tui na tuah theimi ihsin, tui na neihmi ihsin, Pathian in ziang ha lo tuahter duh, ziang ha lo fial timi kha zir awla, zir ngah lo lio la, sami bawi ong lo lio la, ziang tik hmanah rilrawng dinhmun ah khami kha na tong sal nawn dah lo ding. Cu ṭheh le phunzainak san a pangatnak pathum kan rel zo, tu ah palinak kan rel thluh la. Tu Panganak. Cu tihalnak an ton tikah an phunzai lala. Tihalnak. Mizan ih kan relmi cu tikha a si. An ti a hal ih ti an tong a si nain tikha. Tu cu a tidai rengreng a kha khal ka hmuh ding a um lo. Cumi cu Exodus 17 sungah cang 1 sin cang 4 tiang a si. Cumi cun, an ti a hal tuk thlang ih tidai le an hmuh lo tikah Israel mipi pawl in hitin an ti, "Ziahso Egypt ram ihsin in suahpi? Kan ṭilva le kan tefa pawl thawn ṭhe thluh hai seh in ti maw si?" an ti lala. An mawhthluk lala, an phunzai lala, ziahso in suahpi, Egypt ramah rak um men tak ding ti kha, khami kha an chorus a si ih, cu ṭheh le thi thluh dingah maw si in kawh? Hitawk hmunah thi thluh seh in ti maw si ti kha an chorus a si cu. Keimah khal ka rak ti ve dah, ziahso ka rak pian. Sa ka rak pian. Harsat tuar ding men ah maw si ka pian. Ti vek kha ka rak ṭong ve dah mi si. Khami khal kha tui tihalnak khal kha tense thotho kha si. Hemi tihalnak hi, phun hnih a um. Kan nun a ro, a car ti pawl kha ṭha tein rak ngai uh. Nan ra suak aw thei lo. A hmaisa nun ro timi cu kan thlarau spiritual dryness maw? Cumi cu, phun hnih a um, phun khatnak cu, okay, cumi hlanah kan nun a ro kan ti tikah ziang ti so kan um. A sign pawl lo le, tu ih, yoga le khana kan ti kei cu, ziang ti so COVID na si ti na thei awk ti si le cu, thilrim na thei nawn lo kei, na taksa, kham ṭhemṭhem kei ti vek pawl vek khan. Khimi na thlarau nun a ro maw ro lo, cumi dinhmun ah ronak, carnak, tihalnak dinhmun ah na um maw, um lo ha timi na theih thei dan ding tuah ka run rel ding. Pakhatnak ah cu, sunglam ih, kawlawknak, emptiness, inner emptiness. Lenglam ah cun thil na nei ṭhep ṭhep ding, ei le in khal sehla, sum le pai le rawl le pi ziangkim a kim ṭhep ṭhep ding nain sunglam ah, kawlawknak a um, ziang sim kawlawk hiar hiar ih thei awknak kha si. Cumi cu, ziang lo, thil na tuahmi pawl na hlawhtling tla si, na hlawhtling ding nain, cule tuṭhimnak ah ti tu hlan ah cun, Korea zatlan ṭuai ti vek tlai zan rang rak peng suk an rak zoh pei. Ziang so, Taing Loka zatlan ṭuai pakhat, Taing Loka seng kho dan ti vek pawl maw? Tampi kha ka ti pawl kha, kum fang tiang ka rak meng ih ka rak zoh tlo pei. Asinain tu ih himi thlarau lam ih ronak dinhmun ih kan um tikah cun zianghman ti kan peih lo. Thil zoh khal le, khami zatlan ṭuai thaw nun zoh nuam kan rak ti tukmi pawl khal kha zianghman ih thawknak an nei nawn. Kan zoh peih taktak. Zianghman ih kan ayung kan saih thei nawn lo. Cucu, kan sungah khin zianghman kan feeling um nawn lo vek, khansa-chia kim mere bu ah, khansa-chia mashiro, aw, cu ti vek deuh khan maw, ai, a si ih, khakha sunglam ah khin zianghman in, mi a ciah thei nawn lo, mi ti ciah thei nawn lo, zianghman in a sa ṭhu thei nawn lo. Nuam kan rak ti ṭheumi pawl, kan rak hlimpi ṭheumi, kan rak lungawi ṭheumi ti vek pawl khan, khami pawl khan sunglam kha a dai ban nawn, a kawlawng, a ro. Cu ṭheh le pahnihnak ah cu, restlessness an timi khi, Kawl cun ka na ma ngei bu an ti maw? Ka na ma ngei bu. Cu thil ayung saih thei nawn lo, thil ziang lo na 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 cu thil pakhat tuah kha thinlung kha um nawn lo ih, thinlung tel lo hna kan hna cu punghman in kan ṭuan ko nain, seima par aw, khati vek khin a um. Cumi kha, ziangahtile, atu ih kan dinhmun ah khan ziang si maw, nuam kan ti nawn lo. Lo le, ziang si maw, ngah ding maw, theih ding maw, tuah ding maw, nei lai vek, thil co ding pakhat khat um lai vek ih theih awknak kha hitawk ah hin, a famkim thei nawn lo ih cumi kha ziang si maw, halmi a nei. Cumi kha pahnihnak ih, sign si. Pathumnak ah cun, nun man nei lo vek ih theih awknak. Nun man nei, cumi cu na thil tuahmi cu hnapi cang zet ṭuantu khal na si men thei. Maw, na wen ngui khal a ṭha, na ya ṭhu khal a ṭha lo le, ziangkhal, lenglam ah cun a kim ṭheh a si nain nun man nei lo vek ih thei awk an dah. Tu na hnaṭuanmi rero khal kha, san nei lo. A ṭeh vekin mere, hi ka tuah le lo, hi ziang so san um, hi maw ka nun, ka nun san, ka nun man. Cu ka bo ah ih, ka ra pian man cu hi lawng maw si ding ih ka tuah rero ziang so ṭhahnem timi pawl kha, khati vek ih vun thei awknak pawl kha si. Cule khui ka feh vivo ding timi kha a thei aw nawn lo. Ih leitlun ah, ziang lo, I feel lost an ti ṭheu si kha. Khuitawk pan ding ti thei lo, khuitawk tak ah ka hngat awk ding ti thei lo, vek kha, khami kha a si. Solomon kha ziang ruangah so nupi tampi a nei an ti, ti kha pakhat cabu pakhat ah ka rak siar hnga ih, a thinlung kha khati kha Pathian thawn a ziang lo awk, a ciah awk neih lo tikah khan a sa ṭhunak ding kha, kha a kawlawngnak le a ronak kha, nunau pawl in a sa ṭhu ti kha si. Khui, futnak nei lo, vate si bang sehla pan ding ngaingai nei lo. Hitawkah fut cutci ih hnget tak ih van umnak ding le nei lo. Khati vek kha vakvai, thlarau vakvai, khami vek kha si, kan ti khi. Thinlung sungah khin, Hinak ih, manmual a nei deuhmi, hinak ih ti man um deuhmi, ziang si maw tak a um ding timi kha a sungah khin khimi khi a rung um ih, tui kan lawlaw seh ih kan hnaṭuanmi kan dinhmun pawl kha, kan lung a kim nawn lo, kan di a riam thei nawn lo, a mi a rung. Khami kha, thlarau lam ronak ih, sign pakhat a si. Cu ṭheh le, thin ṭeu, hngir ṭeu, thin a tawi, kha vek dryness a um caan ah kan thin a sau huah hi ih kan hlim ih kan hnget cutci timi cu, Thlarau Thianghlim in umpi ruangah kha si. Ih, asinain khami a van ro thlang tikah cu kanmah hi tiin ciah tu um nawn lo tikah khi hiar hiar in um aw ih, thin kha a sau nawn lo ih zianghmante khal le, kan dawh thei nawn lo maw, kan thin a ṭeu ih kan ṭong suak hluk hli ih, cule, suhpawknak mah le mah self control kan lost. Zianghmante khalah khin ti ve mei kan duh. Khati vek pawl kha, a sign kha a si. Thin a sau nawn lo, thin a tawi, hngir a ṭeu, ziang hmuahhmuah khin, khi saih a lum a ciah chin maw, lungawi thei nawn lo. Khati vek ih ṭeu hliai hliai um kha, aw khami kha a sign pakhat a si le. Cule, ziang so kan ṭong so. Umhar, loneliness, maw? Loneliness, isolation. Cumi cu, le, rualpi tampi kan nei, cule kan innsungsang lakah kan um, duhdawttu pawl hnenah kan um, an lakah kan um ko nain, in duhdawt annih khal in in care tuk. Cumi cing khin, mah lawng um vekin kan thei aw thotho. Mi va biak ding si maw, va kawm ding si maw, khi thinlung nuam tak, titi thaw tak ih, va kawm ding si maw khi kan nei lo. Ṭongcaknak khal kan nei lo, mi biakcaknak khal kan nei lo ih, cu kanmah khin, mah lawng leitlun ih mah lawng khuasa vek, mah lawng um vekin kan um ih khi kan um hi a har em em si aw, um har maw? Kan um hi a har. A har hluah lo zo ha, biak ding, ti kan thei lo. Ka Facebook friend pakhat ih a rel, a run post dahmi cu a rei zo. Zinglam nazi 2 3 karlak hrawng khi si ka rak i that lo ve ngelcel ih. Ei, tuzan cu a mak tuk aw, ka friend mi 300 leng lo hi an hring a ti maw, Messenger ah an online ko. Zohman biak ding ka thei lo a ti. A um a har. Cu ka hei sim. Ka hei sim thlacam aw. Pathian in lo ko si kha ka ti. Ka hngilh thei lo. Amah tla lungawi tuk. Cucu biak ding na thei lo. Nangmah in an lo be duh lo a si lo. An um lo a si lo. Na call tiktik ih lo sawn votu ding an um, na kawh tiktik ih ratu ding khal um, na ṭong tik ih lo ngaisaktu ding an um ṭhepṭhep cingin zoha ka biak ding ti na thei lo. Na um har hluah lo nangmah te khin. Cumi ca khami kha, spiritual dryness sign pakhat a si. Cule nangmah kuran kha minung lakah na ceng paih nawn lo. Milai lak ih um paih nawn lo ding. Ka kha ni khat ni hnih lawng a si lo maw? Himi season hi. Minung lak ih tlan na paih nawn. Curuangah nangmah le nangmah kha thuṭhimnak ah, na sungte pawl maw, na rualpi pawl maw, thil ti khawmnak ah lo le nan, Ekhan ah an titi an um vualvo i, asinain nang cu na room ah na tlan lut cingcing. Na room ah na tlan lut cingcing i, nangmah te a hran tein, a pak tein na um cingcing i, biak hnuai ni khal na ngaih lo. Wow. Nangmah khal na bia pei lo, an lo biak khal na duh lo. Leave me alone ti kha. Keimah lawng um ka duh timi dinhmun kha a sign pakhat a si lala. Cule khami caan i ṭihnung um bikmi cu, thlarau lam thil, Pathian thu thawn pehpar ummi thlarau lam thil kha tuah pei aw nawn lo. Bible na siar i revelation ngah nawn lo. Tuhlan vekin na thaw nawn lo. Tuhlan ahcun ai, ihnak cang hman thei nawn lo khawpin na siarmi hmuahhmuah hmangin Pathian in a lo biak tikah a dolh in na dolh, keimah vek si maw, ka dinhmun ahcun a dolh in ka dolh vekin ka um. Manhla hi ka ti tuk Bible siar kha. Ka hrangah tlar khat tete, lung khat tete khin san an nei thluh, in cawm thluh. Ihmut khal ka thei lo, rilrawn khal ka thei lo taktak. Pathian in van pawl taktak ahcun maw a tirah. Asinain a rung rei i himi dinhmun ka ra thlen tikah cun, ziangti khawpi thla ka cam khal le ka siar i, thazaang ah ding ka thei lo, thawtnak khal ka thei lo. A ro in a ro, a reh in a reh, rep, rep, khiti khin a um. Cule thla ka cam i, sam ding ka thei nawn lo, ka kaa hlo thluh, Bawipa ka ti cun, hinah hrawng ah van hlo thluh ka thei lo. Tikhin suak thei nawn lo, suak ding mi khi um lo. Cucu keimah le keimah ka dor aw, a ṭin in, khi lungawi thu simnak ding ka hawl i, asinain ka sim ko, ka sam. Asinain hi khi a tel nawn lo, a ro tuk. Keimah ka sung taktak a si suakmi a si nawn lo, ka kaa men in, "Aw Bawipa, tuini ah cun khami ti ruangah ka lungawi, na hmin ka lo thangṭhat, aw Bawipa," ti, khi sunloih thangṭhatnak ka sam ṭenṭho khal le, ka sam ve menmen, ka lei zim in maw, thlarau in a tel nawn lo, a ro thluh. Ka sam thluh i minute paziat sung a va si ka len, ziang cang ti le, ka kel. Ka kel. Zan cu ka thla ka cam khalah kel, cam lo khal le ro thotho. Bible ka siar i ro, siar lo khal le ro, ziang khami pawl danglamnak mi pe nawn lo. Thawtnak kha um nawn lo si cu. Cumi tikah khin ka bei hi a dong tuk. I, ziangha ka ṭhim ti le, nitin ka rak pawlkom ṭheumi, nitin i ka biak ṭheumi, aw tivek ka theih ṭheumi, thawm tivek ka theih ṭheumi, ka hmuh ṭheumi kha reh tuk dih sehla. Cuvekin ka khansa, um ngaihnak khi ka thei lo. Pathian hi ka auh rero in thei nawn lo vekin ka khansa. Ziangtluk i ka auh khal le, hi a thleng nawn lo, maw, a hnenah a thleng nawn lo ti rori khi ka khansa. Thangṭhat hla tu, praise and worship hla, mitthli dok thluah thlo i, ka rak sakmi pawl tla kha ka vun sak hrim ṭheu i ngah cuang lo. Ngah cuang lo. Cumi tikah ka mang a bang tuk i, cumi lai ahcun, Saya Mang San timi ka rel dah. Khimi ziang lo, ṭong hriat lo, Pathian in in pek pek ah. Ka ṭong le ṭong hriat lo, suak, ka thla ka cam le ṭong hriat lo, suak cingcing i cam ngam nawn lo i zarh khat lai ka um dah. Cumi ah Muse ihsin maw, Lashu deuh kha, cumi ihsin, cumi ah tlawng Saya Mang San timi kha. Cucu, piano solo ti Pathian in in fial i, in tuah hnawh i, ti, kan inn ah, Lashu ihsin, a direct in a ra thleng tuk. Cucu kei le kha thusuh ding tampi ka rak nei kha si. Cumi Saya Mang San kha, ka sut, email ka kuat. Cuvek lai cun tu vekin Messenger ti vek lar hrih lo. Facebook hman um ṭawk ṭawk. Khana khan in sim, cucu, tuzan kan hlawm awk dingmi kha si maw, ka rak zirmi. Kha a sign pakhat a si cu, thlarau lam thuhla sermon na ngai i, ziangziang ta ti khala Pathian thawn pehparmi hmuahhmuah pakhat hman thaw na ti nawn lo, nangmah ah. Thaw na ti lo, na nor awk hrim rero khala zianghman thaw nawn lo. Ka thaw lomi, ka thawtnak a rehmi kha rawl thaw thaw ziangtluk in pe khal awla, thaw takin ei dah lo ding. A duh le, a dolh men ding i thaw ti cuang lo in maw khavek hrawng khi si. Okay. Cu ṭheh le, a pasarihnak ah cun, mi zaangfahnak, mi zawnruahnak, mi duhdawtnak, mi lainatnak tivek pawl a reh. Um nawn lo nak hin. Na hmaiah ziangti khawp i mi zaangfah um na hmuh khal le tu hlan cu an bo ah ding le an dinhmun ding le an khansa chiat ding pawl kha na vun ruah sak i, na zaangfak, na lainat duh a lo si lo maw? Na thei tawk te bawm duhnak na nei na sungah, lole thazaang pek duhnak, thil ṭha tuahsak duhnak na nei. Asinain himi caan ah, himi season ah cun na zoh tikah khi, na lo dah maw a caw tuar a, a ro tikah kha a mak tuk. Zaangfahnak um lo zoh men si mei, nan tongnak maw ka thei lo i maw. Ngaihsak caknak khal a um lo. Ngaihsak le an dinhmun i von din caknak khal a um lo i, zianghman hin ah hin, a run pem thei lo, a zun thei nawn lo kan ti ding maw si. Khai kan thinlung a hniptertu, a nemtertu pawl kha reh thluh. Cutikah, mai zawn lawng ruahnak, zohman ka bawm lo si lo ti sin cun, keimah ka mangbang caan ah zohman ka hnei ah ka hrangah an um cuang lo, ti pawl. Cule, khavek i dryness caan ah khin hlanlai i kan thuanthu i kan thinhengnak rak tuahtu pawl, in rak hmuhsuamtu ti pawl, ma ṭongnak, in rak barh dahtu ti vek tete pawl le ningzah mualpho kan tonnak ti vek, khi, thil a siami maw kha patṭo in rung ṭo, kan khuaruahnak ah rung ṭo sal, rung nung sal ciamco. Cutikah hin ah hin, khami kha kan ti reh lo, li lo a si ahcun khatnak a ra sun. Kha ti chin. Duhdawtnak pawl a reh vivo, zaangfahnak pawl a ziam vivo, mi zawn ruahnak, thil ṭha tuah dawte pawl kha a reh vivo thlang tikah cu, ziangso khami i san chin bet kha, ziangso ra huatnak maw, mi harsa na hmuh khal le diriamnak, thei ve hai seh, tuar ve hai seh, kannih te kan tuar ve sisi, thei ve rengreng hai seh, tep ve hai seh ti pawl mi va diriamnak. Cule, ziang si, mi bawm, mi par thil ṭha tuah duh kha reh tikah, mai zawn lawng ruahnak kha maw, ku kang san chin ti vek pawl kha, khami kha a ra suak ka hrang lawngah, tu cu keimah le keimah lawng ka care aw thlang ding, zia mi hrang lawnglawng, zia unau hrang lawnglawng, zia sungte pawl hrang ti lawnglawng ka ning lutuk. Keimah hrang lawng, keimah le keimah hi ka duat aw thlang ding ti pawl kha ra suak. Sign pakhat si. Cucu, khami tidai, tihal i an umnak hmun, tidai in ding maw lo i khati nun ro i an umnak hmun ah khan tawh awknak a suak. I curuangah cutawk hmun kha, ziang si, Massa le Meribah ti khan an ko maw? Cucu hniksaknak le phunzainak hmun tinak a si. Ziangso an ṭongmi? An to aw pakhat le pakhat, an to aw i, cule Bawipa a um lo an ti, Pathian a um lo an ti thlang. Kan nun a ro i, Pathian a auh rero i, theitawp soi zia lo khal le, presence na khansa nawn lo i, a phi khal a lo pe lo i, a lo pawl nawn lo i, a tin sawn a ti na nun a ro ti, Pathian khal a um lo, tawk seh ka be nawn lo ding. Duh duh ka tuah men ding, zanvar in zan an ṭuai ka zoh men ding, ti pawl kha nun hlun ah kir duhnak kha ra suak. Egypt lai ah hmuah ti kha maw? Egypt lai hmanah kan nuam sawn, sabel kiangah, ei ding, ei le in ding kha lei ṭul loin, a um ciami kan ring men ti pawl ah a ra suak i, khami Pathian thawn nan ton awk hlan in a nun. Zanvar var nuam tak i zan an ṭuai na zoh thaw em em i, maw mi na rel siat suah so i na diriam vek kha. Ro sawm kha ti vek nun hlun mi kir caknak kha a ra suak. Mi tampi khal an kir. An kir. Culai ṭhenkhat a si le cu, thuṭhimnak ah, zokhal ti ziangvek dinhmun ihsin a ra si, ra kan si hman. Kan background a bang lo. Egypt ram ah ziangvek ah kan rak si. Ṭhenkhat cu, drug, maw, drug vei an si ding. Ṭhenkhat cu, tivek khat kan bang cio lo i, khami kan rak si dahnak ah kir sal kha ca um ṭheu. Zu in ihsi rak piangthar a si ahcun, zu in sal duhnak. Ziangahtile, zu a in lai i, amah i diriamnak ummi kha thei cu. An fiang maw? Tuihlan ah, nunau pakhat khi ka theihmi maw? A piangthar, hlawhhlang dinhmun ihsi a piangthar. Kum a tleirawl ihsin hlawhhlang a si. A kum 40 tiang lai a si, cumi ah cun a piangthar tikah cun kum 40 lai a si. Cule, hlawhhlang hna ka ṭuan nawn lo ding tiah kha a nun a hlan. Cule, biakinn lamah khal si, ziangkim ah a ti, khi ti khin a hung ziang lo. Sinain hivek dinhmun nun a ro, nun ronak dryness season ah Pathian in a von hruh ko cu, thil dangdang an run har thlang maw, rilrawnnak pawl run khi tlaksamnak pawl kha. Cun mi khen khen kan thei tio. khen ah an hlawh aw i khami lai ah khan nunau hlawh zat kha 1200 ti vek a bang e. Cucu si i, sun vun zinglam nazi 10 hrawng sin maw, 8 hrawng in maw, khatin a ching phi i, nikhat nazi 8 sung hna a ṭuan ah a hlawhmi cu cuzat kha a si. Cutikah a tuar thei nawn lo. Ei khop ceuceu kha si cu maw? Sun vun in hna a ṭuan i lo lakah nisa khalah sisehla, asinain a hlawhmi cu cuzat. Cutikah a nunhlun ah kir a sal. Nazi 1 sung te ah cuti zat a hlawh timi kha a thei keukeu cu in Egypt ram hmanh ah, Lavi, hitawk ah ziang a so rilrawng i ka um. Sunvui hna ka ṭuan i bang em em in Pathian, nitin Bible ka siar a si lo sawm, nitin thla ka cam a si lo sawm, biakinn lamah ka zuam, ka taima, Pathian duhnak ka tuah a si lo sawm, ziang ruang a so ti vek i rilrawnnak, tihalnak, nunharnak ka ton. Pianthar cu hiti vek men ding in maw si? Egypt ram ah sabel ah awlsam te buh le sa ei ding a um. Khopkham tak i ka ei lai kha. Hnaṭuan bang hman ṭuan ṭul lo in ka duhduh ka ei ṭheu lai, ka in ṭheu lai kha ngai thlang. Dryness season a pal tlang thei lo, Sami Buai. Bawipa Jesuh cun ti lungto kha sangah tuah ti seh, second pai ah sangah cang ding. Lawlaw seh, yang so, a rilrawnak chetchin i a yang lo thei ding mi kha Satan in a thlem, asinain a neh. Asinain tui ka relmi nu cu tuihlan i a nun kha Egypt i um lai i a nunnomnak pawl, ei le in pawl, khuasak dan pawl kha a ngai sal. Tawk i rilrawnak a tuar thei nawn lo. Hitawk i tihalnak ah, aw, ziangha Pathian in hinah hin ziangha in tumtah sak, ziangha tumtahnak a neih, ziangha in zirh duh timi kha khalam ah focus lo in a rilrawnak, a tihalnak, a retheihnak pawl ṭuat, a ṭuat, a ṭuat i maṭan bu. Ka pianthar hlan hman, ka sual lai hmanah ka tluang sawn, ka nun a nuam sawn timi a kir salmi ka si. Curuangah, himi hi test a si. Bible a ti maw? Pathian in a hniksak. Rilrawnak hmangin, tihalnak hmangin, Pathian in a hniksak. Kan theih ding i thupi cu tui hi ziang dinhmun ah ha ka um, ziang season ah ha ka um timi thei awk kha si. Cu lo ahcun tui ka relmi nu vekin, aw, himi hi just season maw? Cam khat sung hrang a si. Himi ah hin tumtahnak Pathian a nei tinran kal ah, ka zir dingmi ka zir ngah lo li a si ahcun, Sami Buai ka ong lo li a si ahcun, hi dinhmun si ka luat lo li ding timi kha, a theih lo tikah khan Egypt ah a kir sal phah. Kannih cun tui ka dinhmun, aw, ka nun a ro ti kan thei cu thluasuah a si. Hallelujah. Thluasuah, nan nun a ro ti na thei aw a si ahcun. Cun, tulai cu ka Bible siar khal a thaw nawn lo, tuhlan vekin Pathian in in pawl lo ve. Thla ka cam khalah presence ka tong thei nawn lo, ziangtik ah praise and worship thawi ka beih i ka hngak rero si khalen. Pathian i cencilnak ka tong nawn lo, Pathian aw ka theih lonak a rei, ziang so, ziang ti so, ziang ti so ti na thei aw si ahcun thluasuah a si. Ṭhenkhat kha nun na ro ti an thei aw lo. Curuangah bum in an um, hruai hlo in an um sal ṭheu. I kan nun a ronak san a si le, a pakhatnak ah cu, Jeremiah kan run siar ding. Tiin Jeremiah bung 2 cang 13nak ah Pathian in ka minung pawl in thil ṭha lo pahnih an tuah. A pakhatnak cu tinung a ti, living water. Tinung, tihna keimah in thlauthla a ti. A pahnihnak ah tidai tling thei lo, a khingmi ti maw? Khingmi ahcun tidai kha toih rero kho lo la, ziang ti so tidai kha a zawi thei lo cu. A khingmi, tikhua cu anmah hrangah an kher a ti. anmah hrangah a khing mi hi, mi hi a pop, a pop bang sehla maw khing, tikhin, cunah tidai hi toih rero zawi tum sehla a ngah lo mi. Cumi cu, cumi sawn ah cun tidai kha, ziang lo an thun rero a ti. Nunnak tidai, tinung amah kha kan hnawl. Kan thlauthla a ti. Abandon kan tuah. Kan thlauthla ih tidai tling thei lomi kha anmah hrangah ti maw? An kher. Ka nungsun te ah ka post. Pathian ti lungawi la na lung a lo awiter ding. Hallelujah. Nunnak tinung sawn kha in awla na nunnak ah na ti hal nawn lo ding. Pathian ih duhnak tuah awla na pum a puar ding. Jesuh in Pathian duhnak tuah ih fialmi ṭuan thluh kha ka rawl a si a ti. Na zum lo le san aw. Tu cu amah Pathian ih fialmi sawn theih tum loin Pathian ih fialmi ṭuan tuah tum loin nangmah in ṭul na timi, lo le na nu le na pa a si maw? Midang sawn in ṭul an timi si maw? Kha, khami sawn kha na usap ih, hi tawkah Pathian ih fialmi kha ziang a si ti na thei nawn lo ih, ti theih na tum nawn lo ih, a lo fialmi na tuah nawn lo ih, na seng in sa nawn lo ih, a lo fialmi kha ziang a si ti hman na thei nawn lo. Hi tawkah hin a ṭha sawn na timi, na usap ih sawnmi, zo si maw ti lungawi na tum sawnmi khal a si thei. Na hnaṭuan, na hlawhtlinnak, phunphun. Na usap ih sawn ih, cucu tikhuah a khingmi tikhuah ah tidai nangmah ih hrangah na thun rero ih, curuangah na nun kha a romi a si, a ti. Hallelujah. Nangmah le nangmah check aw. Na nun a ronak san hi Pathian ih fialmi, Pathian ih fialmi, lo le, a fialmi ka ti tikah, cumi hna va ṭuan aw, cunah a feh aw ti lawng kha a si lo ih, amah khan a ei maw, amah khan a in maw, maw, Bible sa thlacam a le amah Pathian thawn caan la in nitin na nunnak ziangtin ha na hman dan. Cumi pawl ti man nawn lo khawpin, Pathian ṭha te caan pe man nawn lo khawpin thil dang sawn kha na buaipi a si le na nun a ro ding. Ti na in nawn lo cu nunnak tinung na in nawn lo. Cu check aw. Amah sawn, sawn in thlauthla ti maw? Nunnak tinung keimah in thlauthla ti. Amah sawn thlauthla, Bible na thlauthla, thlacam na thlauthla, biakinn na thlauthla cu sim na, a phunphun kha amah thawn pehparmi ti le rawl, kan thlarau hrang ih ti le rawl hmuahhmuah kha na thlauthla. A si ahcun, thil dang na usa ih tio. Nun ro ding lawng na hmabak. Nun ro ding lawng hmabak. Cule, himi nun ronak, i pahnihnak, tui pakhatnak kha cu kan thil dang kan usap ih sawn ruang amah sawn ka caan kan pe nawn lo, kan seng lut nawn lo ih midang hnen ih thlacam kutdawh rero kha nunnak tidai na inmi si lo. Thei uh maw? Nangmah rori in rawl kha na ka na ei a ṭul cu, tidai na in a ṭul. Pio me, khami kha thlacam kutdawh ringring tla hi a lehlam ahcun thil zahthlak a si. Asinain, deliverance tuah ṭul ci vek. Khati vek thil ah kha cun kanmah hnak ih, thlarau lam ih, a reng a sang sawnmi kan pan rori a ṭul mah le mah ngah lonak zawn um. Maw, cumi si lo ih mah daithlang a ta hretin kan tuah theimi hmuah tuah duh si lo, tuah tum si lo ih a man pe lo, mai khup rori khal bil tum si lo ih ka nun a ro, ka nun a ro ti ih mi tin hnen ih kutdawh thla in camsak aw, ka nun a ro ve. Ngah lo. Nunnak tinung kha nangmah rori na in ve ṭul. Manna sang Jesuh Khrih. Tho ka bat aw, nangmah rori na ei ṭul. So, ramcang a hon rel ta. Cule, khai, a pakhatnak cu, amah kan thlauthla ih thil dang kan usap ih sawn ruangah kan nun a ro. Tua pahnihnak cu taste. Taste. Pathian in, thil dang pakhat in hmun in hruai thlang ding tikah, thil dang in zirh ding tikah mi a test ta ringring, sami buai vek kha si ko cu. A thiam ngaingai maw? Hi thil ah hin a zir ngah maw? A zir ngah maw? Ka zirhmi a thei, na le dala, ke na le bila. Ti kha kan react dan in maw? Ziate vekin kan ṭong pian timi zo, khi a theih theih cu. Thuṭhimnak ah rilrawlnak na tong ih, ei vek Pathian khal ka thei lo, hi tluk thla ka cam ih, kan nih vek em khal cawm thei lo, cuti ne, khati ne, na ti lai a si ahcun a phi na pekmi kha mak ngah hrih lo. Asinain tuah rilrawlnak tlaksamnak na tong ih, Bawipa, na hmin ka lo thangṭhat. Hi thil ah hin na tumtahnak um a si, Bawipa, nangmah ka lo hngak, ka lo rinsan. Na ti a si ahcun a phi hman. Pathian sunlawinak na hmu mei ding. Manna a ra tla mei ding. Hallelujah. Oh, vanim a ra thleng mei ding. Phi ding na pek ahcun. Cu thotho in tihalnak caan ah tu Egypt pawl vekin na phunzai maw? Na thlarau, oh, khimi a ro caan ah khui ah ha na pan? Hningter sal dingin ziang ha na tuah? Hlan in na rak tuah ṭheumi pawl maw? Hlan in na rak tuah ṭheumi, Egypt ram in na rak tuah ṭheumi pawl kha na tuah kir sal maw? Na nun ro tuar lo ah khami pawl kan na thih si awk na tum maw, maw? Thun kha awk na tum maw timi kha Pathian a phi lo zoh pakhat. Cu ṭheh le, mi a test tikah ziangah Pathian in ziangah so mi a test ti si len maw? Hi tawkah Deuteronomy bung 8 ah khan, rilrawlnak an, I made them hungry ti tikah khan rilrawng in ka tuah kan ti ding maw si? An ril ka rawng, si lo, rilrawng in ka tuah. Ziang ruangah ti le, an thinlung ah ziang um ti theih ka duh a ti. Hallelujah. An thinlung ah ziang ha um ti theih ka duh. Rilrawn lai ah. Cu hi tawkah Sansiarnak bu hnihnak ah khan, bung 32, cang 31 ah khan Siangpahrang Hezekiah thuhla kan hmu. Babylon, a dam lo thu, a dam lonak si, a dam sal thuhla ah Babylon siangpahrang in palai pawl run thlah ih, kha an ra tlawng, mikhual a nei, ramdang mi siangpahrang ih, tanṭaman pawl maw, mikhual a nei, cumi ṭum ah hitin a ti, Pathian in Hezekiah kha a thinlung ih ummi zate ti, Hezekiah thinlung sung ih ummi zate a theih theinak dingah amah hniksak dingin, test dingin Pathian in amah lawng a tanta ti. Na thinlung ah ziang ha um timi a lang caan cu na rilrawn caan ah a lang, na ti a hal caan ah a lang. Cule tivek ih hlawhtlinnak na ton caan ah Hezekiah khan siangpahrang ih a thil hmuahhmuah kha piah thluh thlang cu maw, a ropi zia, mi nan lawm si lo, ei, na va ropi ve, oh, nang hi cu, an ti hi, hi tla hi ka lendet a si hi, hi tla hi ka sui le ngun pawl a si hi, piah vivo, a ziang maw piah thluh cu ruangah khami kha, prophetic sign pakhat ah a rung cang ih, piah thluh ih ruangah khan, maw, piah thluh ih ruangah, a ram pawl kha kan hruai lo in um ding tiah khan a rung cang. Pathian in in test. Hlawhtlinnak kan ngah tikah siseh, rilrawn tihal harsatnak lak khalah siseh, kan thinlung sungah ziang a um timi hi Pathian a seh in sa. Mi test ta. Cumi ih kan a phi kan pekmi zo in next kha a rami kha si. Ih tuah hin, thazaang pek aw ka duh zetmi pakhat a um ih, tuihni ah cangantu pakhat dinhmun ah a ti hmat in phiuh tlangpi in maw Laimi pawl in, cangantu a si tiah khan in meihset ṭheu. Keimah le keimah, kei cu cangantu ka si tiah tuihlan ah hin ka ti ngah, ka ti awk ta lo. Ziangahtile, khami zik pum cawm ka si lo tikah. Cucu, ka ruah bal lo tiang ih Pathian in sangka in onsak. Cangantu pakhat ih dinhmun hrangah maw? Kum ziat sung si maw hi, kum 20 30 lai hi, khati khan, I mean, in a faktu ka nei maw, siarsaktu ka nei maw, nei lo ti khal um lo, ka ngan ding ka theih phot ah le cahram in dil phot ah hi cun ka ngan. Ngan ṭenṭo. Hlawh ka nei maw le, ti kha ka care. Pathian in talent in pe. Tawkah ngan ding thu in pe. Ka ngan. Ka ngan. Ih, kum a rung rei. Test tampi a um. A caan caan ahcun kanmah lam ih sunralnak, a man kan piakmi khun zat in, kan ngah salmi khi a um lo tikah maw, ngah salmi khi phunphun in a um thei. Feedback zawngin, na canganmi cu mite kha ka rak siar ih tivek tla kha thazaang a um tuk cangantu pakhat hrangah. Cule sumpai zawngin samu kha an ti Kawl cun cangan man, cahram man. Lo le cabu kan suah ih, a miat tivek hin maw. Cule pathumnak cu cawisannak. Khami pawl khi ka dong dah lo. Ka dong kum tampi khi ka dong dah lo. Ih cucu khami khan in tawpter lo. I don't quit. Ka tawp bu. Ngan ding ka nei cun ka ngan. Ka ngan ringring. Cun social media san a rung si, ngan lala. Magazine ah ngan hrep ta hnuah social media san ah ngan leh hrep. Pathian in maw, ram in pek ding tikah ram, Kanaan ram kan nei, mah le Kanaan ram kan nei. Mi a test ta. Pek a tlak maw tlak lo. Cumi cu tui ka relmi pawl paltlang tikah faktu, lawmtu, a ti hmatpiuhtu, siarsaktu maw, leisaktu maw na neih lo tikah tuah thotho maw? Tawk ih a lo turh hnawhmi kha na tuah thotho maw? Pathian in khami kha mark a pe ringring. Mark a pe ringring. Library ka rak phuan ih mi in ziang an ti so ka thla thum hman a tlin zik lo in ti ka thei. Asinain tu ih Mizoram Pathian feh in fial tiangah library a ding. Hallelujah. A cabu buhsiat ka nei timi ah khan ka hlawhtlinnak a si lo. Pathian ih a zohmi cu a cawl maw cawl lo, a colhsan maw, a tuah vivo a timi kha si. Minung ziangzat in ra sang timi kha a piatana lo, khami kha, khanah khan mark a um lo. Curuangah, Pathian in a lo test ta, ronak, thil na tuah ih ngaihsaktu na nei lo, bawmtu na nei lo, thazaang petu na nei lo ti vekin tla a si thei. Cumi ah, na tuah dingmi khi ziangzat tiang, ziangtik tiang ha na tuah thotho. Kum ziat tiang ha na tuah thotho cawl lo in. Hlawhtling tlak na si maw? Hlawhtlinter tlak na si maw kan ti ke? Nangmah talent ṭha ṭha cu na nei ko ding ih, asinain khami dry season kha i ziang ti vekin ha na paltlang. Ka khawng ṭha lo em ei ti bansan cingcing pawl khuiah man hlawhtling thei lo. Thungai. Khuiah man hlawhtling thei lo. Tuah umnak cu, hitihin Pathian in thu, hitin simter, ngaitu pakhat hman, Zoom ra luttu pakhat um lo khal seh, ka tuah thotho ding, thungai, ka tuah thotho ding. Ka tuah ding a cem ṭheh ko in ka tuah thotho ding, ka rawl a si. Ka rawl a si ti ka thei. Tisa dan ih thluasuah in phurhtu cu Pathian thu awinak. Thlarau thluasuah in phurhtu kha Pathian thu awinak. Kawp aw. Pathian in fialmi kan tuah phot ahcun a dang maw, maw, mi in zoh maw zoh lo, view a tam maw tam lo, mi in lawm maw, khami kha si lo. Curuangah, Pathian in mi test ta lo, zohman cawisang lo, zohman a upsak lo maw, an thlarau level khalah sisehla. Thlarau lamah level khi tihin a um vivo, a rank a um vivo ih, cumi khi thlacam teimak ṭut lo lawng a si lo, test pawl, Sami Buai pawl, pakhat hnu pakhat amah a caan ah phi a ṭul. Cule, beidong ruang ih colhsan hnu pawl, an phur lai an ti ṭut lo, an ti ciamco ih, mi an turh hnawh ih awlok sungin, asinain, khimi ko yumi ve an ziam leh mai ṭheu, rei an daih lo. Kha pawl, kha vek lungput, hnget lo lutuk pawl, ziangtin so Pathian in thil tumpi ṭuanvo pek thei ding? Maw, ziangtin so a rinsan ngam ding ih thil tumpi, thil ropi hrangah? Pathian in a zoh. Ani khi mi hnget a si maw? Mi hnget a si maw? A ril a rawn caan ah ziang a tuah? A ti a hal caan ah ziang a tuah? Mi fak le lomnak caan ah, sunlawinak sungah, hlawhtlinnak sungah, cuk caan ah teh ziang a tuah? Pathian in mi zoh. Pathian mi zoh. Okay. Cucu ṭheh i tumtahmi pawl kha rak si. Kan theih dingmi cu si kan ro caan, ro khami hmun ro, hmun ram ro, ram car maw ti halnak kan tong cio zumtu hmuahhmuah khami kha kan tong i, ṭheh a ong maw ong lo timi kha parah a ṭhum aw in an feh vivo kha si i. Curuangah kannih cun kan theih dingmi cu ziangtikhop in kan hnaṭuannak ah kan hlawhtling lo a si khale, hi Pathian in, in kawhnak zawn, in fialmi a si, in tuahter a si timi kan fiangmi thil a si phot ahcun kan tuah ding. Kan tuah ding. Ziangtik hmanah, leitlun dan in, no, sum le pai zong in thluasuah kan co lo kan ti, kan hlawhtling lo kan ti a si hmanah, ei le in ding rori khal na harsa a si khal len a poi lo. Pathian na zumnak le na rinsannak na piah ding caan, kei zo vek minung hak ka si timi na piah ding caan remcang a si. Hallelujah. Cumi caan ah khan, ziangtik hmanah Pathian in a lo tlansan dah lo. A ngui, a reh a si hmanah a lo tlansan hrimhrim lo, a lo tlansan a si lo, a ngui men. Lo test tikah cu a ngui cu an ti ṭheu kha, sami buai phi ram hmuahhmuah hin saya pawl, na au an kiau. He, he, ka tawk kha ziang na rak ti, ca ka lo sim piah hi, ṭha ten ngai aw, nangte na ngai zo, an au an kiau tio. Asinain sami buai caan ah cun tlawng sia siamah pawl an reh. An dai khepkhep. Curuangah Thlarau Thianghlim cu opposite sia ti maw? Kan sia a reh, a dai khepkhep, a reh reprep a si ahcun, aw, nga sami buai phi ni re. Sami buai ka phi, test sungah ka um ti kha thei aw. Nasa takin ralring aw. Sami buai phi sungah a ka ngan peih hrih lo ti ve nga lo. Caan nazi 2 sungin pe sile cumi sungah phi ṭul. Amah caan a um, sami buai phi tuah caan ah kei ka man lo ding ruangah tu ka phi caan ti ve kha lo. Le nu le ka phi le ve ti ve kha la nga lo. Amah le time and season vekin kan cang ve ṭul cu. Curuangah be alert. Na saya a reh reprep a si ahcun, a presence khal na dong nawn lo, zianghman na lo sim nawn lo si ahcun, in sisi thlang. Next level ah maw, next level i up a ngah zo maw ngah hrih lo kha. Thlarau Thianghlim in sisi rero si ti kha thei awla nasa takin ralring aw. Cucu, Pathian in a lo tlansanmi a si lo. Biazai pakhat ka duh zetmi a ngantu ka thei nawn lo i, sorry. Cumi cu, duhmi, my love. Van khi zoh awla. A si lo, duh vek i ka lo biak lo tikah, maw, ka lo rehsan tikah, ka lo reply lo, li lo tikah, ka lo dungtun a si lo, ka lo fehsan a si lo, maw, ka lo fehsan a si lo. Van khi zoh awla, arsi an lang lo i ruangah arsi a hlo tinak a si lo. Arsi pawl an lo rehsan, an lo tlansan tinak a si lo. Cumi ka bia te kha ka duh. Cuvek deuh khan Pathian i presence na feel lo i ruangah na sung i Thlarau Thianghlim a lo tlansan a si lo. A lang lo men, a ngui a reh. Sami buai khan sungah sia sia mah tuihlan i au ring em em, mi kawk thei em em. Nitin tlawng khan i classroom ka rak theih ṭheumi aw na theih nawn lo i ruangah na khan sungah khan sa an um nawn lo, an um lo a si lo. An vak rero a si lo sawm. Siamah sa yuet kan ti a si le kan cahna kan dil bet tikah mi an run pacih. Fel lutuk in mi an kil. Kan ṭulmi mi bawm ding in a sin tin an um, asinain an reh. An reh. Ca va sut aw lo, sim piak nawn lo ding. Cumi hlan sami buai hlan hmuahhmuah ahcun ca na sut le a lung a awi siamah kha. A lung a awi, ca tu sa lu chin e. Lung a awi tuk. Na theih lomi na van sut bet, na duh duh tikah na sut. Sinain sami buai khan sungah cun thusuh ngah lo. A lo zirh ciami na phi ding caan a si. Hallelujah. A rak lo zirh ciami, a rak lo theihter ciami pawl na phi ding caan kha himi season ah a si, si no. Nian mi han a phi. Ziang, cumi caan ah, mi khun sa na van zoh si lo maw? Hi kha ziang si ta, kan van recall tu le ziang ti so, oh, kan siamah khan himi hi rak sim piak dah kha. Kan ti. Kan recall sal i, cumi sin. Khami kan rak zir cia mi base maw khami par ah ṭhum aw in, a phi kan ngan. Thlarau lamah na ro a si len. No, tu hi a pahnihnak ka rel mi si, pakhatnak cu mai sual ruang a si. Khami kha cu sual ngaidam dil a ṭul i, cumi, kan Pathian duh lo zong kan rak tuah lo le, in fial mi kan tuah lo ti a si. Tidai pipe, kan hnen i ra, hiti a ra luannak kha, block tu hnawmhne maw lungto maw um bang sehla, tla thei nawn lo seh. Cuvekin kan sualnak in a block mi a si. Pakhatnak kha maw? Tu pahnihnak tu i ka rel mi test kha cu, test kha si tuk mai. Thusuh ngah lo. Thusuh ngah lo. Thusuh ngah lo. Cumi caan le so te, ngui hnu ko. Tu hi test a si, sami buai ka phi i, himi hlan ah khan, si lo so, in rak zirh ṭheu. In rak zirh ṭheu, dah i ci le no. Ti maw, hi khan man pawl si, hi khan man mi khun, a ngaingai in suh dingmi 10 sel, khan man mi khung kha 20, 30 ti ve in rak sim ṭheu. Cu ṭin in a ye in pia, thli a thlam in rak sim. Prophetic sign, prophetic word kan ti kha maw? Khawl sa lo, oh, na nun a ro hlan ah ziang ha Bawipa na lo sim. Ziang ha rak lo theihter dah. Khami sin caan buai na phi na. Hallelujah. Kannih phuai cu kan sung lo ding, hiak tuk hmanah kan sung lo ding. Cule sami buai a ke le phi khi a sung lo pawl in nan thei ding. Kai sal kha maw, pei lo lui tuk. Chapter 1 si von thok si cu ṭah suak ding maw? Sami buai, curuangah a ke le ke le her rero kha ṭhangso lo pawl i hna a si. Kannih cu voikhat bak hi kan phi zik lo rengreng. Chapter thar, chapter thar, bu dang, bu dang, class dang ah, level dang ah, level thar ah kai, kan kai vivo ding. Curuangah, na ro i ruangah, Pathian i aw na theih nawn lo ruangah, cun, Bible na siar i, zianghman revelation na ngah nawn lo, thla na cam i presence na theih nawn lo ruangah, a lo tlansan a si lo, arsi na hmuh lo i ruangah, arsi pawl a lo hlohsan, an lo relhsan a si lo, a um kel ah um, a ra suak leh na caan a kim le. Cuvekin sami buai tikah, Pathian in a lo umpi lo si lo. A lo hmu, a lo duhdawt kel in a lo duhdawt. A lo umpi kel in a lo umpi. Sami buai khan sung i siamah i mi a kil ṭengṭeng bangin a lo kil, a kel. Thei aw cumi kha. Thei aw. Khami season ah sami buai na phi tluk te le a ra leh mei ding. Thawngvang pawl a ra leh mei ding phang awla. Cule pahnihnak ah na ai aw in Pathian in na ral a lo dosak ti kha thei aw. Hallelujah. Exodus 14:14, pawl ṭih hlah. Ṭih lo. Dai tein um men uh. Mizan i kan simmi kha. Dai tein um men uh. Nan ai aw ah Pathian in a lo dosak ding nan ral pawl. Stand still maw, dai tein um aw. Dai tein um aw ka ti cu a hman tuah hlah tinak si lo in na tuah dingmi kha a kel tein na tuah ding famte. Cucu, himi kal ah maw, himi season sung i na tonmi pawl hi, Pathian in na ṭhanlennak hrangah a hmang ding. Na ṭhanlennak hrangah. Nauhak hi ṭhanglian hai seh, pitling hai seh ti kan duh tikah, a hlan ahcun rawl tla kha tite hin kan barh si lo, som ziang hmuahhmuah kan barh, kan kor kan kilh sak, ziangkim kan tuah sak i, asinain, pitling seh ti kan duh tikah cun anmah tein kedam hun kor kilh rawl ei ti kha anmah tein kan tuahter. Aw, si a tir lamah cun, pengpi an kilh, an kilh lo li thei lo. Cule, an rawl bak khal, phunphun in ti khi ber em em in, hai hman tla an thiam hrih lo. Asinain na thiam lo em ei tiin ti zakzik. Ziang thak nu, ziang tikah so an fate pawl i khati vek, an kut hman an thiam thei thlang ding. Cuvekin Pathian in in zirh ve ṭul kan pitlin theinak dingah, kan ṭhanlen theinak dingah khan, amah a aw kan theih lo caan khal i, tlu, hnin maw, hnin lawk mei le tlu rui ro mei si loin, hnget tak i kan i ding khuasuaktu kan si theinak dingah, kan pitling i mi hnget kan si theinak dingah, kan pitlin theinak Pathian in kha kha, himi caan i a hmang, a laka in tontermi a si lo. Cule, Himi caan hi na hrang, na ṭhatnak hrangah le Pathian ih sunlawinak hrangah a si ti ziangtik hmanah hngilh aw hlah. Cun, ka duh tukmi, ziang lo, himi kan thlarau tihalnak ziangtin so kan riamter ding, ziangtin so kan rehter ding timi kha, Pathian in ti Israel mi pawl, mipi pawl an ti a hal ih an phunzai tikah, Moses kha lungto kha va aw ti. Cumi sin, lung ihsin tidai suak ih khami khan, khami in a hal a riam ti kan hmu. Cuvekin himi lungto hin, himi lungpi hin Jesuh Khrih kha, a sim duhmi a si ih, khai kan tihalnak in riamter thei cu Jesuh lawng a um. Kan nunnak rengreng ah ziangtluk ih milian khal seh, ziangtluk ih mi hlawhtling le milar le ziangvek khal sehla, hi sung muril ih an thlarau tihalnak riamter cu Jesuh lawng a si. Samaria nunau nu hnenih a sim bangin, zokhal hi tidai in tu cu an ti a hal sal ding. Hi leitlun ih kan riamtertu ding ah khi vek inn nei ve sehla, paisa cu zat nei ve sehla, cuti vek dinhmun ah um ve sehla cu ka lungawi zet ding kan timi pawl kan van ngai tikah khami kha in riamter lo ti kha kan thei. A tongtu pawl in an thei hleice. Asinain Jesuh in a ti, ka pekmi tidai in tu cu kumkhua in ti hal nawn lo ding, an sung sin cirh ti a put ding a ti. Hallelujah. Cuih kan thlarau lam dan ih tihalnak, ronak kan tonmi kha khami nunnak tinung kan sung si a put theinak ding hrangah khal a si. Hallelujah. Amah ah, aw, leitlun ah khi cu lenglam ah rawlpi ṭha ṭha maw, innsang ṭha khal seh, hnaṭuan ṭha khal, thil le ri ei le ziangkim kan nei ṭhepṭhep nan ziang ruangah so kan nun a ro thotho, ziang ruangah so tivek kan um ti a si len cu, khami si khan, leitlun lennak hin diriamnak kan, diriamnak, riamnak maw, tihal riamnak kha mi a rak pe lo a si hi. Aw, larnak, hminthannak pawl, khal hin hitawk sungah mi a ciah neh thei lo a si hi, ti pawl kha kan run tabaw pawh, kan run thei thiam. Kan run thei thiam ih cumi tikah, leitlun lennak ai in ti pawl, leitlun hminthannak hnakin kan timi pawl, hla ti vek a ra suahnak san khami rak paltlang zotu pawl in, hnen ihsin si. Aw, tuhlan ahcun an harsat lai, khiti vek ṭha innpi nei sehla, khiti vekin milian ve sehla, duhtawk in shopping sehla, cuti khat in, zianghman hi ngaimi ka nei nawn zel lo, ka diriam tuk ding kan rak ti, an rak ti ṭheu ih, khami dinhmun van thleng ngaingai ih an diriam cuang lo mi pawl, khami kha diriamnak a pek lo zia kha maw, an van ton ngaingai tikah khan thil dang a um timi an run thei fang a si. Hallelujah. Thil dang a um. Cumi thil dang kha an run ngai, an run hal. Cumi tikah khan, an nun kha a rung ro. Zianghman in, hi leitlun thil, zianghman in, tawk ah hin an, ya si, satisfy thei nawn lo. Cucun Pathian in nunnak tinung na sung ihsi, cirh ti vek ih a put ringring ih hninghno, no, senglan supi na um ringring theinak ding hrangah khan, a si. Hallelujah. Amah hiarhalnak, tihalnak na neih lawng a lo pe thei cu, tidai cu, cuih tidai cu in pe aw ti. Cuih tidai cu ka duh ve. Nunnak tinung cu Jesuh si. Lungpi sung ih lungpi kha va awla ti a vua ih sung tidai. Jesuh Khrih na pan a ṭul. Jesuh na pan a ṭul ih na nun a ro tikah David in, Psalm 63:1 nak hi, ka run siar ding. Maw Bawipa, nang cu ka Pathian na si. Tuante ah ka lo hawl ding. Ka nunnak in nangmah a lo hal a ti, a ti a hal. Ramro le tidai um lonak, tihalnak ram ah ka taksa in a lo ngai a ti. Ke a taksa khal in a ngai thlang. David in ziang a so a nun a ro. Matui ka relmi kha khami season ah a um tikah, ramro maw? Ramro le tidai um lonak, tihalnak ram ah ka taksa in a lo ngai timi dinhmun a um. Amah hi kawlawngnak ti hiarhiar ih ummi, vavaimi, a ciah pawh thei nawn lomi, khami kawlawngnak pi dryness khan amah kha ti buai. Cutikah ziang so phisin. Tuante ah ka lo hawl ding a ti, hallelujah. Tuante ah ka lo hawl ding. Early morning kan ti kha maw? Class kai pawl, study pawl cun thei mai. Cule ziang a ti, hmun thianghlim sungah ka lo hmu a ti. Hallelujah. Hmun thianghlim sungah ka lo hmu. Hmun thianghlim kha khuitawk ah so? Hmaisa lam ih season ramṭhing ziang lo lam pawl ah khan kan zir zo maw? Hmun thianghlim ah ka lo hmu a ti. Cule, cutikah na huham le na ropinak zoh dingah Na lainat duhdawtnak cu nunnak hnakih a ṭhat sawn ruangah ka hmur in a lo thang, ka hmur in a lo thangṭhat ding. Ka nun sung hmuahhmuah na hnenah lungawi thu ka sim ding. Na hmin in ka kut ka phar ding a ti. Cule ih Pathian khati a nun a romi kha ziang lo ih, ciaptir ih run um sal tikah Pathian kha van tong ih ti aw, hmun thianghlim sungah thlik le thau thawi tlai vekin a ti. Thil voksa ei pawl cu nan thei ding ih, a hnet in ka hnet ih ren ti khi maw, an khop tuk tak ah kha hitawk sungah khi ei caknak lo kha an nei nawn lo. Vok thau tampi ei pawl maw, sa, khi sa khal sal si ding. Khati khop nek nek in ei tikah kan, an zoh men sang khop in ka khop an ti vek deuh ka si kei cu. Rilrawnnak le ei caknak hiarhalnak zianghman um nawn lo. Khati vek khan a ti, thlik le thau thawi tlai vekin ka nunnak cu a tlai ding a ti. Ka ka in aipuang zetmi hmur thawn a lo thangṭhat ding. Hallelujah. Zingpit in Pathian a hawl thlang, thil dang maw, set aside. Bei phe lai, kawlawm, na hnaṭuanmi maw, a zet cu zat ah cumi ka ti ṭul timi hmuahhmuah, tanta thluh, dungtun thluh, na phone khal off, na sangka khal a zate kalh, Bawipa, nangmah lawng ka lo hawl ding. Hmun thianghlim ih pan ding cun, vun ti duak ci si lo. Duak, thla ka van cam duak ding, minute nih khat, nga lo, nga lo, nga lo. Biakbuk thuhla kan rak zir kha. Biakbuk thuhla hi thawk a bul ihsi ṭan, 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 minute 30 tal. Minute 30 ihsin nazi 1 tal mal bik maw? Caan pek a ṭul. Cumi tikah hmun thianghlim a thlen tikah David in ka lo hmu a ti. Hallelujah. Hi tawk ihsin, van thawk, van thawk, step by step. Zianghman man hlakmi maw, ka rawl suan la ṭul lai thawn. Nazi cuta, cuta thleng a ṭul lai thawn ti Pathian a be lo. Zingpit ah mah hawl ih thil hmuahhmuah hnak ih thupi bik Pathian ih memmo do, oh, presence, a hmel ka hmuh lai hlan lo cu hitawk hmun in ka suak zo lo timi sungphiat chiat hlan amah hawl tikah hmun thianghlim thlen ding cun paltlang ṭulmi pawl kan zir zo kha. Caan a ṭul cu maw? Tum a ṭul, zue, tum a ṭul. Ka ton lai hlan lo. Ti rori khan pakhat, pakhat hngak cu a co. Hngak, hngak, hngak. Ka nung a vekhat ka rel dah. David, Zota Pastor ih a hmin ka sal thiam lo, ziang miphun hen ha. Cucu a tati khan mi kha si ih, Thlarau Thianghlim ih, khimi, presence an ti ringring mi kha ka thei cak tuk ih cucu an rel, an sermon mi ka thei, hla khal ah ka thei, ka sak ṭheu ih, asinain ka ton dah lo tikah tun ka cak tuk ih, ka thei tawp suah in ka bei nazi, paziat sung so a hngah Pathian nazi 4 sung hngah. Khaan sungah kalh khuamawi maw? I ton hlan lo ka suak lo ding a ti. I ton hlan lo presence timi ziang a si ti ka thei, i theiter hlan lo ih himi room in ka suak zo lo ti ih sungphiat chiat tuan ih ra lut a si. Tumruh zia cu Pathian hi a caan caan ahcun a meimei ton a thei lo. A duh ngaingai maw timi mi test. Hlawhtlinter tlak a si maw? Thil tumpi pek a tlak maw? Ṭuanvo tumpi kaihter a tlak maw? Mi pakhat test tu Pathian a si. A ziaza kha hngilh hlah uhsi. Curuangah na nun a ro taktak a si len, na nun a ro ti na thei aw a si le, David vekin hmun thianghlim ah va pan aw. Hmun thianghlim thleng ko in amah cu va hawl aw. Cutawk hmun in na va ton ngah a si ahcun, Maw, nazi paziat sungah na hngah ding cu ka thei ve lo. Tong ngah a si ahcun ruah sur vekin, na thinlung, khimi na nun a ro tukmi kha, khing khi, lei ro, lei khing kha, Thlarau Thianghlim ruah in a run sur, run sur, run sur tikah duhdawtnak na khansa sal ding ih, a duhdawtnak umpinak le revelation pawl, oh, kha, a lo ciah ding, a sur in a sur ding ih, a lo ciap thluh ding, a ronak hmuahhmuah ciap thluh ding ih, cumi tikah cun David vekin, ziangtin thlik le thau ti maw si? Thlik le thau thawi tlai vek rori in, zianghman ti halnak dang na nei nawn zik lo. ṭihmi khal a nei lo, kei ziang si maw si tum ciamconak maw, si ve lo ih thei awknak ti vek si maw, ziang hmuahhmuah um nawn lo. Tling lo zet in na thei awknak khal siseh, misual in na thei awknak le nangmah le nangmah na mawhthluk awk ṭheunak khal a reh thluh ding ih, cubakah, hlawhtlin duh cak ciamconak, len tlak ciamconak, ziang si maw kha hmuahhmuah kha hitawk ah hin a thianfai thluh ding thlarau ruah in. A thianfai thluh ding ih cumi cun thlik le thau thawi a tleimi vekin ziang heimi dang na nei nawn lo. Ṭulmi khal na nei nawn lo ih, haheuhmi na nei nawn lo, tihal rilrawtnak na nei nawn lo ding ih, cumi tikah cun ziang so na ti ding? Bawipa, nangmah ka lo ṭul bik. Nangmah ih cencilhmi si hi ka duh bik. Na umpi cencilhnak hmun, မျက်မှောက်တော်ရှိတဲ့အရပ် lawngah um ka duh. Cumi lawng hin ka tihalnak a riamter, ka rilrawtnak cumi lawng hin a daiter. Bawipa, na မျက်မှောက်တော် umnak lawng hi ka hawl thlang ding. Cutawk hmun lawng, hitawkah, thuṭhimnak ah leitlun dah a nuammi thil a um, leitlun dah a hlawk tukmi thil a um, na Pathian hi a fial, a fialmi a si lo a si ahcun, hitawk in မျက်မှောက်တော် ha maw? Na hril sawn himi tiah khan, himi na hril sawn thlang ding, theithiam maw? Tuihlan ahcun himi hi ngah bang awla, in sak dup do awla, hitawkah hin hminthang in preitat pawl tampi mah yang lo awla na diriam ding ti na ruat si lo maw? Sinan tui, David ih a sermi vek himi မျက်မှောက်တော် ngaingai presence a hmun thianghlim ah na va ser ngah, na va tong ngah taktak a si ahcun leitlun ih thil ziang thawn hman na thleng siang nawn zik lo. Hitawkah na neih hmuahhmuah Pathian a lo peter. Thu awi kha na hrangah a nuam tuk thlang. Pathian ih duhmi tuah cu ka rawl a si na ti thei thlang ding. Hallelujah. Pathian ih fialmi ṭuan ṭheh. Na diriamnak bik, na nomawknak bik, na tlainak bik ah rung cang ding. Curuangah si, a thlak zetzet ih mi an pum an pek. Hitawk ih မျက်မှောက်တော် timi kha, khatawk ah khan nunnak famkim a um, kan taksa thinlung thlarau hmuahhmuah a zatein rilrawnnak um nawn lo, halmi um nawn lo, cu a nuam tuk sisi leitlun ah. In retnak veve kan nuam aw em em ih, a har deuh khal, a ṭap thluahthlo khal kan nuam aw thotho ih, nomnak le hmun sang khal ah kan nuam aw thotho ih, မျက်မှောက်တော် umnak ah, presence umnak ah. Curuangah, David vekin na nun a ro a si len maw? David vekin, pakhatnak ah sual ngaidam ding, ngaidam dil ṭul a um a si maw si lo, check aw. Pahnihnak ah, hitawk ih hmun thianghlim thleng ding ko in caan pe aw Pathian. Hngak aw. Nazi 3 khal, 4 khal seh, ni 2, ni 3 a si khal le hngak aw. Bawipa, thlarau ruah a sur hlan lo, in ciah hlan lo, cu tidai in pek lai hlan lo, tidai a tlak lai hlan lo, cu ka suak zo lo, hitawk a si, ka hnaṭuan kha duh le piuh seh, ka sungte pawl duh le thinheng seh, aw duh le sung thluh seh, poi lo. Ka nun ro hi ka ning tuk, ka peih nawn lo, hi hmun ro hi um tihal ringring um, ka peih nawn lo. Ka duh nawn lo, cumi hmuahhmuah nangmah ka lo hril. Na ti tik tikah thlarau ruah a sur ding. Hallelujah, Bawipa in thu le hla nan zate, ngaitu zate hnenah thlaw lo suah in hi rilrawnnak, tihalnak ah nan ton tikah tlukpi lo in maw, tlukpi lo in, phatsan lo in, dungsip Egypt lam ih kirsantu si lo in, himi, Pathian ih a lo pek tummi rawl ngaingai le, tihal riamnak ngaingai nunnak cerhti nan sernak, na lo nan co ngahnak hmun si dingah Bawipa nan zate lo thluasuah seh. Amen.